Lomh nzoih muoz-doic mbuo mangc naaiv hitv, naaiv torngv cingx jaa yiem xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang naaiv. Mbuo mangc naaiv mbuo mienh camv maiv daic nzengc mbuo mienh hnangv. Maaih deix mienh jangc ninh mbuo zuqv jiex zei lui jiex zei houx. Mienh sieqv nzengc zuqv mbuo mienh lui mienh houx nyei. Muoz-doic mbuo gunv mangc naaiv mbuo maaih mienh camv maiv daic. Hitv mbuo lomh nzoih muoz-doic mbuo mangc naaiv hitv, mbuo buangh dauh dorc naaiv ziangx zien mbuo Iu-Mienh yiem la'hang dorngx yiem xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang nyei mienh naaiv. Hitv mbuo mangc hnangv dauh muoz-doic, yie naaic deix waac muoz-doic mbuo lomh nzoih mbuo mangc orqc. Hitv yie naaic gaax, dauh dorc naaiv hitv, mbuo yiem naaiv mbuo jienh zuqv mbuo Iu-Mienh nyei lui-houx fai mv zuqv? Iu-Mienh nyei. Haaix zanc zoux haaix nyungc mbuo cingx zuqv fai haaix hnoi mbuo yaac zuqv? Haaix zanc naaiv se mbuo gorngv zoux cing-jaa lo, haaix deix mbuo se gorngv zuqv daaih dorng mbuo zeix mbuo mienh fingx, mbuo gorngv mv guangc mbuo mienh fingx. Gorngv haaix zanc mv zoux cing-jaa mbuo mingh nziaauc, mbuo ziouc zuqv fai mv zuqv? Mbuo gorngv mingh nziaauc wuov se gorngv nyei ndau nziaauc muoz-doic wuov ziouc zuqv nyei, mbuo mv guangc duqv oc. Hnangv naaic mbuo deix nzengc mbuo Iu-Mienh hnangv, mbuo zuqv lui-houx hnangv naaiv gengh zien mangc gengh zien zeix mbuo Iu-Mienh aqv. Maiv hietv hoic mbuo zoux cing-jaa naaiv hoic, mbuo zoux ba'ziex lauh, corngv cing-jaa yiem norm dorngx muoz-doic naaiv zoux ba'ziex lauh. Naaiv zoux se gorngv mbuo mingh wuov maengx cing-jaa biauv wuov maengx sieqv wuov maengx hoic yaac mingh yietc muonz baac liuz, ninh mbuo yaac ei gan jienv daaih naaiv maengx yaac ei buoz yietc muonz baac liuz se cingx daaih bun nzuonx. Nyei cing-jaa zanc naaiv, cing-jaa nzuonx cing-jaa nyei luoqc bung wuov se nzuonx cing luoqc bung nyei aqv. Mbuo duqv yietc muonz muoz-doic mbuo i bung muoz-doic mbuo jiex jienv yie yietc muonz naaiv hoic, naaic muonz naaic mbuo nyanc hnaangx hopv diuv mbuo liuz mbuo aengx zoux haaix nyungc fai mv zoux? Mbuo se gorngv baav nzung lo, heuc muoz-doic lomh nzoih nziaauc baav nzung lo haaix deix. Aav dangh hmuangx mbuo lomh nzoih mbuo muoz-doic mbuo baav deix nzung bun lomh nzoih beiv bung muoz-doic mbuo mangc orqc. Hnangv naaic kouv dorngc meih orqc. Hnangv naaic hnangv. Zeiz maah, zeiz maah, yungz sai nyaanh hitv yiem nor jiex duqv cuon laaix, sai nyaanh laaix wuov nyei nquie maah. Taux yaac daaih seix yaac mv gaengh duqv hnangv nyanc cing-jaa kaeqv, yaac buonc yaac mv gaengh daaih taux. Mangc mbuo domh nzoih, mangc gaax mbuo biauv-ziouv, mbuo zouv fien naaiv ih hitv ziepc nyeic norm ziangh hoc jiex deix aqv, mbuo sepv sapv maaih yietc buonc luoqc bung kaeqv yaac mv gaengh duqv hnangv nyanc. Mbuo oix zuqc mbenc hnaangx heuc muoz-doic duqv nyanc, heuc muoz-doic, heuc mbuo taux daaih nyanc hnaangx. Dorh maaih yietc bung, naaiv bung cing-jaa kaeqv ih hnoi daaih taux nyanc hnaangx. Aengx yiem naaiv yiem hnoi cingx nzuonx, yie taaih mangc bungx laaix yietc norm thôn bản, bungx mbuo làng xóm, tov mbuo hiaang-laangz ih muonz haaix dauh hiaang-laangz muoz-doic, mbuo bun yietc buonc. Yiem naaiv cingx ninh mbuo biauv-ziouv buix kaeqv, mv zeiz gorngv mbuo daaih taux ei jaax-zei nyanc donx nzuonx liuz, guangc huaang, lomh baamz ninh mbuo biauv-ziouv haic. Naaiv cing-jaa hinc mbuo gorngv mienh waac laaix gorngv mv duqv liuz mbu'ziex, mbuo qangx gaax wuonc haic oc. Ninh văn hóa mbuo muonz mbuo oix zuqc baav nzung naaiv, zorqv mienh gox mienh dorc baav nzung, hmangv jatv hmangv dorc zuqc auv benv zieqv auv sueih baav henv. Mbuo yaac mv duqv gorngv ziqc zuiz muoz-doic hopv diuv huin, mbuo lorz baeqc diuc gorngv, yaac mv duqv gorngv daaih ziqc zuiz muoz-doic. Mangc mbuo domh nzoih guangc nqoi yietc diuh, yie maiv haih gorngv duqv liuz. Laengz zingh mbuo loz-hnoi beiv mienh laengz zingh hnamv dih nyei mbuo domh nzoih guangc nqoi bun mbuo biauv-ziouv, zungv mbuo domh nzoih luoqc zien fueix kaeqv orv, zungv mbuo i hmuangv siang-mienh orn jaa benx njang hnoi, dorh naamh yaac heng, daix nyouz yaac waangc, zungv mbuo cing-jaa njang hnoi nzuonx, zaangc louc baengh orn orv. Haih gorngv duqv haaix nyungc liuz aqv, gorngv daaih ziqc zuiz mbuo i bung, i bung luoqc junv luoqc zuonh fueix kaeqv.